មនុស្សម្នាក់ម្នាក់មានចរិតខុសៗគ្នាសន្សំឧបនិស្ស័យមកផ្សេងៗគ្នាអ្នកមិនអាចបង្ខំគេឲ្យគិតដូចអ្នកឬធ្វើតាមអ្នកគ្រប់រឿងឡើយគេមានរបៀបគិតរបស់គេយើងមានរបៀបគិតរបស់យើងយើងមិនដូចគេគេក៏មិនដូចយើងដែរ មិនមែនថាមិនខ្វល់នោះទេអ្នកនៅតែជួយកែតម្រូវជួយតម្រែតម្រង់បើគេកែបានជារឿងល្អបើគេមិនព្រមកែទេទោះបីអ្នកយំយែកស្រែកទួញទៅក៏មិនដឹងបានអីមកវិញ អ្នកណាវិជ្ជាពីកម្មណានឹងទទួលផលនៃកម្មនោះដោយខ្លួនឯងអ្នកជួយណែនាំដោយមេត្តាចិត្តតែអ្នកក៏ត្រូវមានបញ្ញាហ៊ានទទួលស្គាល់ការពិតថាអ្នកប្រឹងអស់ពីសមត្ថភាពហើយអ្នកមិនអាចបង្ខំគេឲ្យដូចអ្នកបានទេ ម្នាក់ម្នាក់មានផ្លូវដើររៀងៗខ្លួនទាល់តែចេះព្រមខ្លះចេះទទួលស្គាល់ការពិតខ្លះទើបមិនសូវមានទុក្ខ រៀនមើលចំណុចល្អគេខ្លះផងរៀនផ្ដល់តម្លៃនិងសេចក្តីថ្លៃថ្នូរដល់អ្នកដទៃទើបរស់នៅជាមួយគ្នាបានសុខគេខឹងគេក្តៅបើអ្នកខឹងគេវិញអ្នកក៏ក្តៅដែរកំហឹងជាភ្លើងតែងដុតទីអាស្រ័យរបស់វា ស្លាប់ទៅយកអ្វីទៅមិនបានទេរៀនធ្វើទៀនខ្លះគ្រាន់បានជាពូជបុណ្យសម្រាប់ទៅកាន់បរលោកនាយហួងហែងច្រើនទុកក៏ច្រើនដែរព្យាយាមបំពេញតួនាទីអ្នកឲ្យបានល្អបើត្រូវប្រែប្រួលក៏អស់ចិត្តដែរ ព្រោះអ្នកបានធ្វើអស់ពីសមត្ថភាពហើយចង់ឲ្យគេគោរពអ្នកត្រូវចេះគោរពគេមុនរៀនផ្ដល់តម្លៃសេចក្តីថ្លៃថ្នូរដល់មនុស្សសត្វអ្នកនឹងបានទទួលសេចក្តីសុខមកវិញព្យាយាមធ្វើរឿងណាដែលអ្នកអាចធ្វើបាន រឿងដែលអ្នកមិនទាន់ធ្វើកើតរងចាំសិនចាំដល់ពេលអ្នកមានឱកាសមានសមត្ថភាពចិត្តបន់ចិត្តស្រស់ថ្លាចិត្តស្ងប់នាំឲ្យកាយក៏ស្រស់ចិត្តក៏ត្រជាក់ជីវិតបានសុខស្ងប់ច្រើនព្រោះចិត្តស្ងប់ល្អ មាននរណាជៀសផុតពីការនន្ទាទេសូម្បីតែព្រះពុទ្ធកុំសូវយកពាក្យគេមកបំផ្លាញសេចក្តីសុខក្នុងចិត្តអ្នកឡើយធ្វើទៀនជួយសង្គ្រោះពេលគេមានទុក្ខ
nẹ bàn bồn phóng, bàn cà rộp an phóng, bàn đám phu chi nẹ miền trọp tràn phóng. Mình nút miền xung phía bốn khóc nìa, chú viết sná của khóc nìa đài. Răng prái như rốt ở ọc bì xa mặt tập hiệp. Hãy trích ôi chùm phù hợp với đại nẹ rộp bàn. Bậc chạy kế trời chạy xoong huynh, cùng xì đạch. Bà bậc cắm, nôm ở rộp xì mình làng thề. Cùng dục mục dục mọt tại mình là ai? Chạy kế khắp phong. Tựa thua ca chứ mùi khá nếp bàn dù. Cùng dốc bịa xâm đây liền mua rồi bỏ kê mộc kết. Hai đây cả tục lại. Mọt kế, chất kế, khọt kế bình bàn tê. Rương thằng ngày xe ái, mình toàn miền nơi lại tê. Chăm xe ái chăm chuộc. Cùng prui hù hạt bê. Bà bồn miến, nâng chuốc rương lọ. Ở đây tất cả bạn còn lo hùa tự hời. Cùng sạch đài ấy, rút bà sạch đài tứ. Có cái ở với mình bàn đọt đài. Dẫu vì chỉ mê riêng, hỏi đào từ mục. Cùng nghĩa trao nhật về. สังคมคลังเป็นมันบานโดยจัดตกก็คลังได้สังคมจบแต่ก็ตรึตุ่มลอบปรับกลุ่นไอ้ถาบะบานก็ตะตัวบะมันบานก็ตรึแต่เห็นประชมหายปรังปรายมันต่อตีดអ្វីមិនចេះតែបានសម្រេចដោយប្រាថ្នារហូតទេហើយរឿងរ៉ាវសុទ្ធតែមានហេតុរបស់វាបើហេតុគ្រប់គ្រាន់ទើបអាចកើតចេញជាផលបានបើអ្នកដាំស្រូវស្រាលយ៉ាងហោចក៏ត្រូវរង់ចាំ3ខែដែរបើអ្នកដាំស្វាយត្រូវការរហូតដល់3ឆ្នាំសូមកុំតក់ក្រហល់កុំបង្ខំខ្លាំងពេកអីធ្វើតាមលំដាប់លំដោយតែមិនមែនមានន័យថាបណ្ដោយវាតាមយថាកម្មឡើយអ្នកនៅតែតស៊ូព្យាយាមអត់ធន់ផ្ចិតផ្ចង់ក្នុងកិច្ចការងាររបស់អ្នកបើបានសមតាមប្រាថ្នាចាត់ទុកថាជាបុណ្យរបស់អ្នកបើប្រឹងអស់ពីសមត្ថភាពហើយនៅតែមិនបានមានន័យថាការប្រឹងប្រែងមិនទាន់ដល់កម្រិតឬបុណ្យរបស់អ្នកមិនទាន់គ្រប់គ្រាន់នៅឡើយសូមកុំឆេវឆាវកុំមួម៉ៅពេកអីកុំទម្លាប់បន្ទោសគេបន្ទោសឯងរៀនទទួលយកការពិតព្យាយាមរកខែតផលរកចំណុចខ្វះខាតរួចកែតម្រូវប្រឹងធ្វើឲ្យបានល្អជាងមុនអ្វីដែលខុសទៅហើយចាត់ទុកជាមេរៀនតែកុំបណ្ដោយឲ្យវាក្លាយជាភ្លើងដុតអ្នកយូរពេកសង្ឃឹមថាកិច្ចការអ្នកនឹងបានសម្រេចសង្ឃឹមថាការងារនឹងរលូនទៅមុខតែអ្នកក៏ត្រូវសង្ឃឹមផងដែរថាវាអាចមានរឿងមិនល្អកើតឡើងជាយថាហេតុអ្នកគ្មានសមត្ថភាពហាមឃាត់វាបានទាំងស្រុងទេបើមិនបានដូចសង្ឃឹមសូមកុំបាក់ទឹកចិត្ត
sốm cùng áo bỏ bóng chào. Đồ rạp nà nơi miền chí vết. Nẹ ai xa lộ bóng xa chí thầm mây. ថ្ងៃមួយថ្ងៃហ្នឹងយើងគប់គ្នាហ្នឹងជួបរឿងច្រើនណាស់រឿងល្អខ្លះមិនល្អខ្លះគេសរសើរគេនិន្ទាហោស៊ីចំណេញហោស៊ីខាតអ្នកនេះនិយាយចេះអ្នកនោះនិយាយចុះហើយបើយើងអោបកសោបរែកពុនរឿងទាំងអស់ក្នុងទុកក្នុងចិត្តច្រើនពេកវាខ្លាយទៅជាសម្ពាធវាខ្លាយទៅជាអំរែក ហើយជាពិសេសទៅរឿងមិនល្អហ្នឹង đòi cầm lặng này cả thuật tục không chặt khó tùm nổ không thoát lục hai ạ dù nị xòm nẹ dì cà rạ nâng dương chăm dương dơ mô trẻ ri dơ mô bì chà nà hay chứng viên nôm ôi cà tục á dương ạ nhạt ôi ạ của xòa lụy bạ hương mình lo nâng về dương chúp dương cà tục mà đón dương dơ mô bì chà nà dương cà tục mà đón tiết mua máu cả tục côn trai tục nâng trần đò chẳng với tôi là tha à vậy đại dương chụp hái về rồi lột đây à rắm nó còn nóng thó cứ tha cả đây rồi lột cả đây rồi lột tôi chỉ à rắm lọ cả đấy à rắm mình lọ cả đấy à vậy đây mà bà nâng này nâng thì chị bà dương nâng về rồi lột tại bát hai riêng thôi chật dương mình mạch thôi đôi chia mình tay bỏ ra hoàn bàn ấy lúc bịp thiệp tới nâng tức nâng lửa sạc chúc á tập cả nà phải yên tới tức nâng hồ chánh bị sạc chúc lệ ổn miên bà lại bà tay rồi bà rà hòn nâng lộ ổn miên bà lại chuộp nâng hướng để cả là hướng nâng tê lộ cầm nọt đăng chú bà nát thay bà chuộp rương lõ à rõm lõ chia cổ xoal vị bà chia phò rồi bà bồn bà chuộp hướng mình lõ อารมณ์มันล้อจิผลរបស់บาปจิอกุศลวิบากให้กើតให้เวรลดទៅให้ตัวจิผลบุญก็ได้ผลบาปก็ได้ទៅให้ลูกมันจําเปะจวบเด้ดังจังให้ได้ลูกมันมีตกนั้นเลยซาลูกมันจวบជាមួយនឹងអវ័យដែលកើតឡើងมันจวบជាមួយនឹងอารมณ์อารมณ์រលត់ទៅក៏រលត់ទៅហើយក្នុងនៃយើង អនុវត្តប្រចាំថ្ងៃឬទេយើងមិនយកនៅអារម្មណ៍មិនល្អហ្នឹងយើងមកដុតរួលខ្លួនឯងម្ដងទៀតពីព្រោះវាធ្វើឲ្យយើងកើតទុកម្ដងហើយឧទាហរណ៍ថាដើរទៅចំពោះជើងឧទាហរណ៍ថាសម្ដីមិនល្អរបស់អ្នកដតីហ្នឹងឮហ្នឹងជាអកុសលវិបាកជាផលរបស់បាបយើងធ្លាប់ យើងធ្លាប់ធ្វើកម្មកក់ពីណាមកទៅវាលឺសម្លេងអាកក់ហ្នឹងមកវិញប៉ិនតលែយើងមានកម្លាំងបញ្ញាទៅកាត់អាហ្នឹងថាហើយឲ្យចប់ហើយត្រូវដោះស្រាយឲ្យហើយហើយហើយឲ្យកុំសូវយកមកមលឹកមលើកយកមកច្រាមចិត្តខ្លួនឯងឲ្យក្តៅក្រហាយដោយសារហឹងហ្នឹងណាយើងទុកពេលវេលា เพิ่มเปิลอ้อผังแผงต่อสู้ขนมกิจการงี้บ่ยืงเรื่องกรรมจ้ายืงขมิ้นสมัติเพียบแต่กายกรรมจ้าบ้านในตะดาวเป้วิมิ้นเอาก้าวิเอาผ่อนจังยืงคอมสร้างเปิลอ้อปุ๋ยอ้อบนกศลนั่งเวียนหนึ่งจุยยืงไอ้บ้านผ่อนอ้อตลอดมาเวงยืงจื้อเจาะในเรื่องกำลังในอำเภอล้อนั่งจังยืง អត់កើតទុកថាមិនបានខ្ញុំអញ្ចឹងមិនជីវិតខ្ញុំមកផមម្លេះអត់ទេពីព្រោះយើងកំណត់ដឹងថានឹងជាផលនៃអំពើដែលយើងបានធ្វើហើយយើងប្រឹងសាងអំពើល្អថ្មីទៀតទៅនឹងទើបយើងមិនសូវកើតទុក Thank you.
nè để miên tục sau nóng chật ngôn ngô nâng đời xa quạt ao cả sau tục rương ra đài còn lòng hù tử hời nâng nơi nóng chật nâng dù bề vì chỉ thoa mà đá sọc ở đấy tục ở đấy vì cả đã hay vừa rồi luật tờ gầy ở rõm này dưỡng chuộp nâng ưu tì hò thà bạch bạc rô xì khát kê của họ bọc prái rồi cô kê sở xa rô xì chân nánh xảy xảy nâng vì cả đã hay vừa rồi luật tờ với nhảy vì ở nơi chú mùi dưỡng là hô tê bà này chặt bà dương đây mình bàn ọc rùm lõ dương áo cơ sáu tầng ọc à túc của áo và sóc của áo ọc phốm bà lệnh đôi thay dương ọc phốm ọc ngay về lấy chê ọc phốm ọc sạc chơ tung vì chú hết nơi dung cơ túc ọc sạc chơ nâng về nơi chọp nâng đàm hay vì mình ai chọp nâng đàm tam dương chọn này vì thầy bài bố chứ thò mà đà chúng tôi là dương prom ao miền ca prai pru tới tu chỉ sóc ở đây tu chỉ tục ở đây dương nơi tề ca pia thai đã xa ở office sự mặt tập phiền bờ bao dương sóc tập phiền thử mưa thai nhắm thử nhắm bàn là ok nhà bàn cục khoan mưa thai bông ôn cô chơi một là bò răng ngày office sự mặt tập phiền hai bờ việt trời prai việt trời pru à nâng dương khoa đặt bàn này hai bờ dương áo tục kháng chong kháng thật thở tỉnh chăng à nâng dương cao tục kháng ai ơi hãy đền nè khát ngôn lẹ luôn rồi hồ đo miên bị bật lời chật ngôn thương ngôn nâng đòi xa mình pro blend ở với đầy prai pru là với đầy rồi luật tờ hai nâng nâng xa cả xe rùm lực sẽ đầy bật tố luôn ai đây bật tố nhạc ní nhạc nụ nức láng cả đau, nức láng cả đau à rõm chìa tây tạ nâng rồi luật bạch hơi nâng còn nơi tây khai tục lại xa rõm nâng đài chúng tôi là dương riêng ảnh nhạc thảo rương nâng viên rồi luật bạch thở hơi ngay bàn lịch thở hơi sạc chứ vì bàn chú thở hơi hơi rương nâng không ngay ở nạc cốt cô mình tuôn mọt đo đài dương triếm, dương prăng dương hiệp chấm vấn đề nhóm prang ọc lập tập hiệp tài chất bọn nhóm phần năng hãy ngày sẽ chú bởi đường ná nhóm mình ai miền xe mặt tập hiệp xe màn trời mà rồi phía rồi vâng nhóm prang thư lõi ọc bị chất ngay nâng đường ngày sẽ chú bởi đường lõ tập tùa tới chú bởi đường mình lõ đọc sài tới chỉ vật nâng cư chẳng vì clay mà chẳng là chẳng vì ọt ra xe mà ra xa mẹ nâng nông thố bóng xâm đại dạ tương nâng đạch mà ông để sau xa đai rừng mà hai xe slap tư nó dùng sau bọc cuốn sư khôi chờ sạch tệ bàn tư chua bóng ơi riêng lẹ bóng xa cái đây bà căn hùng hai rõm chìa tây tạ rõm chìa nà quất nâng cả chuột chụp bẹ khăn ông bê bạch chụp bọn nâng bởi chìa xoàng hãy có miền xa mạng đây làng quỳnh màu chẳng riêng cầm rê tục tràn bê rương nà khẩn lo hù ta hãy ai vì hù ta cho thuấn thập chật bánh hà smoke smile tràn bê chư tràn bê rương ra đột đài bê nuông ở chất nẹ thuần thọc tràn dù dù tứ vừa ở nẹ nười nái miên cầm lắng nâng bàn to tầm ná từ mục tiệt bất men hai chỉ vứt tay chua bánh hai chẳng ai miên nẹ ná kích rùi tì tái bà nẹ bốc bánh hà bìa tay tạ phóng bạch chụp bọn phóng à nà cuốn phóng nẹ nâng đòn đạp khăn mừng khàn xích ở đây túc nông ạ tây tạ cá bàn còn lõng phót tử hời
nụ nhát ôi viết còn lõng hù tư. Cùng sớ rùm lực viết tràn bệnh ấy. Nếu ai dơ viết chỉ mê riêng, tái cũng đặt trở vạc khăn nọc niên khuôn ấy, ôi nơi khăn nọc cục ở tây tạc cả lời. Ngược một lãng, răng bần to đầm ná tới một tiền. Tâm bật thà ở tây tạc cả lời, miên ở tỷ quân lươi chỉ vượt bạch cho bọn rồi bọn nẹ mẹn. Tái chú vi sna rồi bọn nẹ, ả sáy lươi ca chạp đám xa chết thầm mây. Bên nẹ riêng tùm lẹ túc ở tây tạc cả bàn khá hơi. Nẹ bất chỉ bàn sra bằng tích mình khàn. Chôm nay rương rào thang ngày sáy, chăm chú vi. Công ông quý cao túc túc chi môn ấy. Nẹ nấu tay kết cú bì rương à nạ cụt. Tái công bình đói ở vía khai chi bây bây sách. Một lôn bình lạch nẹ khăn ông bê bạch cho bán tràn bệnh ấy. Vâng thưa ở bàn lõ nơi ngày nì. Ngày sáy chụp rương ná đo rương nâng tư. Cùng smoke smile bệnh ấy. Smoke bệnh tư nuôm ở thương thọt chặt nạ. Khá nóng miên tùm lọp chú chật tạm đàn đăng rương kê chỉ vượt to luôn đây phụ phôn song xa mục lúc bôn chênh cho bởi trời giấy nó cứ thập bởi rùa bày ô hô stân tơ chú cả rương khá đăng chênh xa mây luôn kê mà chả rương nâng thực tiết của miền này cắt màn khá, bật thèm bật thôi khá vậy nó đôi thật luôn ai nó đăng sọc đăng cục tư bởi vì chỉ cả riêng sâu giờ bọn phía sau đã bây áp phía vọt luôn chứ là nó chỉ rương lõi quật phẳng phê mạch to su mạch màn quật màn chụp chạy chẳng ấy chẳng ta nó chỉ rương lõ và nó còn dễ còn đang bây dễ vừa ở miền ban bị giỏi đó dương nè giấy hay nè đạp nâng câu vừa ở ban bị giỏi thì bê khá tới vì chủ tới chi hướng bình lơ tới chi hướng và cách và khôi và thèm và thòi ấy chẳng với chi hướng bạp tới mình rùa mọt đấy vì chi phục hụt này bốn của bạn bốn chớn và ông bảo vị xâm đấy chùi đọc tục mà nụ bạn trả ơn á hay có chi phục hụt này bạp đây vì rùa vậy đầm bay cạnh khôi rứ co thua ở kê chú lúc nế rứ coi vậy ắt phải giàu ít nên không thôi lúc hai thật xăm phạm bà là bạc nâng chẳng bàn bọn mình sợ xa nẹ đèn dây chờn hay ắt bàn ca thế bọn sợ xa xong bây nẹ nâng dây tích ở đó bàn bàn chìa phải giàu ít đòi nẹ sẵn nặng ở bàn châm ra ơn đòi mục lực bò đòi cổ xo là thua chẳng thế hay nè để cho trận giấy nó việc bằng cao nó bạn này say muối cứ thay chọn ta giấy hỡi chọn ta đăng chọn ta xua chị rước chị cua đào na hai nè nâng mạch hơi long vuông luôn tơ nị say thở khi nè nâng chung khi nè giấy hưởng kê nâng ai mọt hỡi ba ta nâng về mình bán chìa bon chìa của sao lấy hay dương khát về khát vừa lý ở sơ bán mưa màu khuôn anh thì dương thờ cài tầm rơi ấy khá là dương thờ ảm phí vọt khuôn anh ấy khá là hề bờ khổng niêm thì chỉ cụ chỉ mà đai chỉ bốc ở nâng dương thờ mơ côn khó thờ đầy tha chẳng hạn nâng chỉ tu nịt tì và nâng khổng này ní cô mến dây đầm bay khôn ở đầm bay dễ dễ đầm bay ở bàn mà nữ nâng lọ là quỳnh nâng chỉ rương
cái này nuông chỉ thầm một tí xíu nữa, nâng bàn bồn đào nhẹ giấy vinh, nông chế tân á chui cái bàn lọn, và nâng bậc hơn quan là giấy để bày ở tận giấy, thế là nâng vừa ắt bị giàu hay bàn bạc đào nhẹ giấy nâng vinh tiền. Nè khá là ấy của đăng này đăng ở tụi bia group rương ai tụi miên tụi thiên bọt lược màu nâng mình chết ngạt đi lược bì ni màu dây khóc là trơ là dây ai tụi ban lưu mọt của miên dây ai tụi cái cao tới cô sang miên nâng chiêm nụ khóa cao ọt thôn nông ca dây nông ca cực rộng chất luôn ánh với bụi cái chỗ là chong tài và hai chong tài dây chong tạo cái đăng thật luôn ánh nâng chè đó là bê nẹ chè mẹn tên nó bê khá kênh côi sao ích tử hình bệnh thiệp mà nụ phết nâng mà nụ bao ọt tật vừa rộng răng bạn ta xâm lê bởi nẹ đại kì chê mên tên bảo miền tắc mình sơ lưu thì bất nật ngôn dây mà mặt nó bàn cà chẳng bê khá dương riêng rẽ xa muộn khá là cùng ao dương chê cụp rương khá miền chật lọ bởi nơi khá nông thô lúc hà sắp bởi nhú mên ấy thật đăng cụp xâm đai tư lưu bè xa mà xàm put bạn này dương dịp bật thật chôn nè nè khá năng cứ tha dây đôi liệt tu phong phăng mông măng tức miên kịch đo viên kê dây đo màu hơi đạp kê khá phong ấy à thế hãy đo bê dù dù tức khai tí chìm xùm đầy sơ vì sơ ra ngay cả rõ còn là khơi mà đúng nâng ơi đôi chứ mình xây dựng bán sạch cãi thế đôi liệt tu phong phăng phong phăng chẳng bọn xâm đại nơi khổ nông bực kỳ thao thò mọc bọt nâng dây chứ ra ơn bần ọt bàn cá chanh dây mà mặt bì mặt bần tay về miền bà giàu chẳng dừng sốc chất riêng rẽ xa tầm lây này bịa xâm đại bà dưỡng bần dây tới đào prong bay yat mưa bê vê lia rô bia sâm đầy ná bàn xóm rúm hay dương chè sạp cùm nít chú bò nè đợt tay chè riêng sâu chè cà lai anh khá dương mình đăng nâng cùm thật khẩu cùm prăng thư đăng bê thư ngôn khá tới đâm bê bàn thật tua chùm nè đăng bì nè đợt tay dương giấy bàn ta thà các cô các cái rương đại dương chạy hào vậy phần bây dương đạp thế dương bàn từ tua chấm này đang thắm mây ai miền chấm này đang thắm mây đại dương mình toàn chạy chẳng dương riêng đã xa mọt dương này bàn lò khi mình lụa chia bị chấm mà chia sẽ nhà phần hai để dùng miền phần nhà ai chỉ phần nhà sọc việc phần cái được có sọc việc phần chật vì ai mình làm ở vì hai đôi chân thợ dùng hộp cà phê hộp tài được có tham ăn mà dùng muốn có ai vừa ở dùng ăn mười kiến rứa có dùng hộp tham hái hộp tham mười kiến hay dùng chụp với nhà nó còn
ai bình đạo là dương ở trong người kia này ai mà bị chừng ngứa bé đồn ấy chân nhọp ấy chân tới chỗ cá kia của mình nghe lúa bờ chư chương chư thành lại đây thành lại chương nó có bề khác kia mình nghe lúa đấy hay bên miền là rom pay khai rui chờn kịch chờn được tham miền câu miền trâu hay chơi thực kịch kia chờn biết của ai nằm ở kia mình lúa đấy hay miền ca rồng khan miền sầm lên playing plot ai học si sai đâu lại chẳng tới rồi coi dương đầm này dương riệp bàn là o nhẹ nhảy smoke smile chẳng hai bữa sân chơi bắt to tầm ná ao nhà cà kê mình lụa nâng chờ anh tới miền bành hà thôn ngõ đào tiếng sọc phép lời cái tiếng cầm lăng cầm hái tiếng sọc phép lời chân chẳng chỉ ăn sát cứ thời dương tầm lọp vì thật sầm át cài bàn sát bàn môn châu kê môn châu kê nó cũng ai hộp tài rưu của cà phê hai dương sầm át cà lạnh để buồn nóng ở bàn xòm rúng bật lướng cũng bảo lường phứ hai riêng từ chạm tích tập ai kì lụa bàn số hai nâng sầm khăn trên kê mới tiết cứ rô phê vừa lìa đài là kê nóng ở bàn tiền toát phê vừa lìa bên nào châu kê vì nà thầy ngươi bị kênh cũng ai mà đoàn chèm đoàn chốc chia bà nhà hà bà chôm nâng sọc phiếp khá lăng mềm tên rồi hôn nhạc ra tới ở trong kênh bên tay kênh mình lụa bạp ở kênh hay hay chứ ta mua mai khuôn ai ta hai đấy của nhóm kênh mình lụa hay đó là bê là kênh mình lụa hay mua mai chứ mua à kênh mình lụa tiết à nâng thưa ơi bà nhà hà kênh nâng căn lăng mềm tên hay rừng kê ní chìa bánh hà tu tăng bị phụp lô hay vì cổng phung tài rít nó không sọc mai dương đời xa và chạy cái vật chìa về tùm nơ bế ưu thơ nạc lá cho chật ra Facebook hay bạc lương phư là hầu tết vừa ai khu khá bà nó về ở trong đề chè hay bà xin dương bà thân nằm người kê trả ơn bế ả nâng khổ thân nạ đọc luôn dương mình từ ngày kháng mục xùm rùa xa tệ ả rõm xa mạ đấy bởi ưu thì họ thay dương cho chật sẽ đạp thố của sẽ đạp thố tới nực đọc quân bộ phút bộ thô bộ xong nực đọc quân miệng đa bệ đa thì mà ra ơn mê ta xôm ở khuôn anh bàn sốc xôm ở sọp sọp tăng ọc bàn sốc của Phật trị tục tập buông hay xâm ra khu khu ba sân thì hợp thay rương chăm sái chăm kết bộ to thật tiện hay dương xem ra tam xem rùa tới hay đào về bình lâm láng dương hiệp trong chất cầm đất ấy sọc sài làng vinh nực đào quân mệt đa mệt đa nực đào quân bà rõ tình ạ trai sai mê ta đào sọp sát tới dương sẵn lạc sẵn lòng tầng phật miên sẵn rây xu sẵn đầy tầng phật cài tại dương kênh mình lụa bình lâm láng dương hẹn xinh xương mình mơ ngữ của bê khá tư kênh tư dù sọp ấy chớn hay nạ khá tiết chết ta vô ai vô sọp nó mới chỉ rương rùm khan nông ca cặp vô sọp tư chạy cho nó chơi mùi sắp tư chỉ ca chọc lùng ngôn nhưng mình ai thì chưa ai vô sọp nâng thẳng sông tê vì mình phía rồi khá tê đại ai miền bật mên bật này cùng vô bê vô lia vô cài vô chật nâng tư đầm bây cặp vô sọp chạy cho nó nâng mình chỉ bị giao ý tê chứng cái kinh này là ó cứ kinh để ngóp hay kinh để mình miền du sập ấy và này mình ai hàm khoát thế về về khác của việc sập hay kinh đòi riết chăm chất cầm đất để bàn để che về môn nâng sầm ra việc mai dương tha cùi của cất đai của cất chơ của cất vấn đề để hàm cất nâng đòi về để thở sầm nhẹ khu của bà bao nhiêu mình sầm nhẹ khu của bà nâng dương miền tây nhà hay các thứ sự mặt thị có chui chờ đấy để thưa ở chặt bài dương bàn sọp ngọc một ngày ai thưa mặt thị chỉ cả từ mà làm cho từng hàm trên châu miền sa mạc đầy nắng phèm nếp đi đậm nếp đi về môn châu kinh bị khỏi ngược bị kinh rồi coi chừng mà làm mê ta phi vân ni sai mê ta đào khuôn ái hay nâng sai mê ta đào sọp sạt nắng thưa ở khuôn dương tự che à nâng covid vì nó mà ai rõm chạp sáng ngọp hay có ai được thua ở kênh của người lụa đại vì mình thơ mà thị đem bây kênh lụa ấy bằng là càng là rõm sáng ngọp tới chất nâng vì mình sẽ trách từ cái lãnh xem xin có vì chạp nâng vì nghi nâng kênh lụa đại.
Thank you.